Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte videosunu çekmemiştim ama çekmiştim ama annem daha atmadı. Slime yapmıştım ve slime'ın tam kıvamında oldu. Rengi pembe midir, turuncu mudur, ona benzer bir renk. Bir de beyaz mıdır, turuncu mudur, pembe midir, ona benzer bir renk slime arkadaşlar. Duyuyorsunuz, slime'ımla oynuyorum şu anda. Sesleri duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görmüyorsunuz ama seslerini duyuyorsunuz. Ben bir oynayayım, sonra sizlere göstereceğim arkadaşlar. Açıyorum şimdi slime, bakın. Bu slime ben yaptım arkadaşlar. İzlediğiniz videolarda görmüşsünüzdür. Eğer izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Bir slime videosu çekmiştim ama onu kendim yapmamıştım. O da pabuduktu, bu da pabuduk arkadaşlar. O bozulmuştu ama onu atmıştım. Ama kendim yaptım bunu. Çok güzel olacağına eminim ve oldu arkadaşlar. Bakın. Açıldı. Açılıyordu. Koptu. Ama tam kıvamında arkadaşlar. Köpük köpük. Bir de ben bunu presledim. Videosunu çekmedim. Ama bir dahaki videolarda tenis alıp onu bastıracağım arkadaşlar. Evde tenisimiz vardı ama arkadaşım maalesef kayboldu. Beni görebiliyor musunuz? Buradayım arkadaşlar. Slime'a nazar değdirmeyelim arkadaşlar. Aman aman. Bu arada arkadaşlar, slime beğendiyseniz yorumlara yazın. Hangi renk yapmamı istersiniz başka? Onu da yazın arkadaşlar. Arkadaşlar ben biliyorum bunun ne renk olduğunu. Siz yazın bana. Ben size şıkları söyleyeyim. Hangi renkler olduğunu. Beyaz mı? Turuncu mu? Pembe mi arkadaşlar? Hangi renk olabilir bu slime? Çok iyi görünmüyor ama arkadaşlar tahmin edebilirsiniz. İyi görünmüyorsa bu nedir? Bu slime'ımın rengi nedir? Ben biliyorum. Eğer siz de bulabildiyseniz yorumlarda yazın arkadaşlar lütfen. Biraz daha oynayalım slime'ımızla. Arkadaşlar kızmayın, bir slime daha videosu çekmiştim diye ama ben bunun videosunu da çekmiştim. Annem daha atmadı söylediğim gibi. Hem bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar çektiğim videonun sonunda annem konuşmuştu. Arkadaşlar biz sizi daha çok bekletmeyelim. Bunu yapıp sonra videosunu çekeriz diye demişti arkadaşlar annem. Onu annem demişti arkadaşlar, ben demedim. Bu arada slime'ım çok güzel açılıyor arkadaşlar. Pofuduk ve büyük bir slime oldu. Koptu. İsyan etti. Slime'ın uzar dedik arkadaşlar. Slime'ın sesleri bunlar arkadaşlar bu arada. Köpüğünü görüyor musunuz? Tam şu uçtan minik bir köpük var. Bakın. Elimin olduğu yerde. O köpüğü patlatmaya kıyabilir misiniz? Ben kıydım. Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Arkadaşlar videomun sonu geldi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.